Bonjour et merci à tous d'être venus à cette présentation qui portera sur le plugin d'animation gratuit Odyssey. おはようございます。本日は弊社の講演にお越しいただき誠にありがとうございます。本日は無料の 2D アニメーション制作用のプラグインである Odyssey の紹介をさせていただきます。Alors laissez-nous tout d'abord nous présenter. Je m'appelle Thomas Schmitt et je suis développeur C++ pour Praxinos. Et voici Naomi Kisato qui est traducteur pour Praxinos. まず自己紹介をさせていただきます。彼はトマ・シュミットで C++ の開発エンジニアで、私は佐藤直樹と申します。通訳と翻訳を担当しております。Concernant Praxinos, nous sommes une entreprise française de 8 salariés basée dans le nord-est de la France. 弊社は8人のメンバーがおり、フランスの北東部のメス市が拠点です。Notre taille réduite nous permet d'être flexible et proche de nos utilisateurs. Nous comprenons ainsi mieux leurs besoins et ça nous permet de faire évoluer nos outils dans le bon sens. 小規模な会社で非常に柔軟性があり、ユーザーとの関係もとても近く、ユーザーのニーズを的確に理解し、ツールの開発に結びつけています。Alors, ça fait maintenant 7 ans que nous développons des outils d'animation 2D pour Unreal Engine. 会社創設からもうすぐ満7年になります。その間ずっと Unreal Engine 用の 2D アニメーションソフトウェアの開発をしております。Alors, notre expertise en animation 2D nous a permis d'obtenir plusieurs distinctions, notamment le Tech Director Award au Japon fin 2024. 弊社の 2D および 3D アニメーションにおける専門性が評価され、日本で昨年2024年に開催された第1回テクニカルディレクションアワードを受賞しました。Nous avons également eu des subventions, notamment l'Epic Mega Grant. この他にも、エピックゲームズのメガグラントのようなさまざまな補助金を受け取っております。Enfin, nous sommes également service partner d'Epic Games, ce qui nous permet de proposer à la vente des logiciels et de la formation. また、弊社はエピックゲームズのサービスパートナーでもあり、ソフトウェアの販売とトレーニングをする資格があります。On va donc maintenant vous présenter le plugin Odyssey. C'est un plugin gratuit pour le dessin, l'animation 2D et la création de storyboards. では、弊社が開発したプラグイン Odyssey の紹介をさせていただきます。これは Unreal Engine の無料プラグインで、描画、2D アニメーション、ストーリーボード作成ができます。Le code source d'Odyssey est écrit en C++ et il est également disponible sur GitHub. Odyssey のソースコードは C++ 言語で書かれており、GitHub で参照することができます。Odyssey est sorti en juin 2025 sur la marketplace d'Epic Games, Fab. Odyssey a été téléchargé 34 000 fois en 5 mois. 今年の2025年6月に Epic Games のマーケットプレイスである Fab からリリースされました。5ヶ月の間にすでに3万4000回ダウンロードされています。Odyssey permet de créer des animations combinant la 2D et la 3D d'Unreal Engine. Odyssey は 3D 環境内で 2D アニメーションを作成することを目的として開発されました。Donc, je vous propose maintenant de regarder un trailer pour vous faire une idée de ce que peut faire Odyssey. まずは具体的なアニメーション作品を通して Odyssey で何ができるかをお見せしたいと思います。Alors, notre présentation sera découpée en 2 parties distinctes. 今回の講演ですが、大きく2つのパートに分かれます。Dans la première partie, nous parlerons d'abord des outils proposés par Odyssey et de leur utilisation dans le contexte d'Unreal Engine.
第1部では、オデッセイの利用可能なツールとアンリアルエンジン内での使い方を説明します。On passera en revue les outils de dessin avant de passer aux outils d'animation 2D. まず描画ツールの説明をし、次に 2D アニメーションツールの説明をします。Dans un second temps, nous verrons comment utiliser ces outils pour créer un film d'animation. 第2部ではこれらのツールを使ってアニメーション作品を作る方法の説明をします。On s'attardera principalement sur la création d'un storyboard 2D dans l'environnement 3D. まず 3D 環境内での 2D のストーリーボードの作成方法の説明をし、次に 3D 環境内で 2D アニメーションの作成方法の説明をします。Voyons donc comment fonctionne Odyssey pour le dessin et l'animation 2D. ではまずオデッセイで利用可能な描画ツールと 2D アニメーションについて説明します。Alors pour le dessin, on a mis en place la gestion d'à peu près tous les types de tablettes, donc les Wacom, les Gaomon, les Xenslab, qu'elles soient sur Ink, WinTab ou sur Windows ou sur Mac. まず描画を可能にするために液晶タブレットのサポートを実現し、現在ほとんどのメーカーと互換性があります。例えばワコム、ガオモン、センスラボです。またドライバーに関しても Ink あるいは WinTab の両方と互換性があり、Windows および Mac の両方で使えます。Alors, les différentes propriétés du stylet et de la tablette, telles que le tilt, l'azimut, la pression, peuvent être récupérées par les brosses de dessin pour obtenir des résultats variés. 傾き、方位、圧力などスタイラスとタブレットのさまざまな特性を描画ブラシで捉えることで、さまざまな効果を描画のタッチに反映できます。Alors, de cette manière, nous pouvons utiliser ces propriétés pour dessiner dans les assets traités par Odyssey, que sont les textures, les flipbooks et les animations. これらのプロパティを利用してオデッセイ内で、テクスチャー、フリップブック、アニメーションなどの各種アセットに描画することができます。Alors, voyons maintenant comment on accède à ces assets depuis l'interface d'Unreal Engine. では、アンリアルエンジンのインターフェースから描画するアセットにアクセスする方法を説明します。Si l'on effectue un clic droit dans le Content Browser, on remarque une section Odyssey depuis laquelle nous allons pouvoir créer des assets liés au dessin et à l'animation 2D. まずコンテンツブラウザー内で右クリックをするとコンテキストメニューが開きます。その中からオデッセイを選択すると 2D アニメーションに使えるさまざまなセットのメニューが開きます。En fonction du type d'asset, Odyssey va proposer des interfaces dédiées. アセットの種類によって開くインターフェースは変わってきます。Concernant les textures, nous les avons étoffées avec un nouvel éditeur spécifique à Odyssey. テクスチャーに関してオデッセイ専用の新しいエディターが追加されています。Donc, on voit sur l'écran ce nouvel éditeur de texture dans lequel on va pouvoir dessiner. これはオデッセイのテクスチャー編集用のインターフェースでここに描画していきます。On va pouvoir retrouver différents onglets et panneaux tels que le viewport 2D dans lequel on dessine au centre. このインターフェースにはさまざまなタブやパネルが装備されています。Les outils de dessin à gauche. 描画した画像は 2D ビューポートに表示されます。また、描画ツールは画面左側に表示されます。La color wheel et les curseurs de sélection dans la partie droite. カラーホイールと色の選択をするスライダーは画面右側にあります。En bas à droite, la layer stack dans laquelle on pourra créer et organiser nos calques. 画面の左下にはレイヤー作成と管理ができるレイヤースタックがあります。En bas, on peut également avoir un content browser pour lister toutes les brosses disponibles. 画面の下には利用可能なすべてのブラシが表示されるコンテンツブラウザがあります。Globalement, l'interface peut faire penser à n'importe quel autre logiciel de dessin, ce qui permet aux utilisateurs de ne pas être perdus. 全体的にこれらの要素の配置は一般的な描画用のソフトウェアと非常に似ていますので、ユーザーが戸惑うことはないと思います。Odyssey gère plusieurs types de calques. Ils offrent tout ce qui est nécessaire pour dessiner au sein même d'Unreal Engine. オデッセイの中では複数のタイプのレイヤーを同時に扱うことができます。Les calques bitmap à gauche ont tous les outils classiques de dessin tels que les brosses, la gomme, les sélections, les transformations, le dessin de primitive et les pots de peinture.
これによりその母体となるアンリアルエンジンで描画するために必要なものがすべて揃っています。まずラスターレイヤーにはブラシ、消しゴム、洗濯、変形、基本的な図形、塗りつぶしツールなどの従来の描画ツールがすべてあります。À droite, on va avoir les calques vectoriels qui possèdent leur propre gamme d'outils, notamment la création et l'édition de PAF, donc les chemins, les vertices qui sont des sommets, et les outils de transformation, de colorisation, des grilles, etc. ベクターレイヤーにはベクター専用のツールセットがあります。パス、ハンドル、あと変形ツール、塗りつぶしツール、グリッドなどの作成の編集が可能です。Alors nous allons vous présenter quelques-uns de ces outils en vidéo. では、実際のツールの使い方を動画でご覧いただきます。Alors on va dessiner avec une brosse sur un calque bitmap. まずはラスターレイヤーにブラシを使って描画していきます。On va pouvoir dessiner avec des penbrushes, des crayons, des aquarelles et bien d'autres encore. ここでは、ペンブラシ、鉛筆ブラシ、水彩ブラシを使っています。Alors chacune des brosses bitmap que vous avez pu voir repose sur le système de blueprint d'Unreal Engine. 先ほどご覧いただいたラスターブラシはすべてアンリアルエンジンのブループリントシステムに基づいています。L'intérêt est de pouvoir créer n'importe quel type de rendu artistique, aquarelle, crayon, pinceau divers, etc. この利点はあらゆるアートスタイル、例えば水彩画、鉛筆画、あとさまざまなブラシ等を自由に作成できることです。On peut ainsi s'assurer que la brosse réagit en adéquation avec le mouvement de la main de l'artiste. これによりアーティストの描画タッチに合わせてブラシに与えるさまざまな効果を設定できます。Concernant les autres outils bitmap, on va avoir différents autres outils, comme par exemple le dessin de primitive. ラスターブラシに関して使えるツールを紹介します。 Donc la sélection, 基本的な、選択ツールですね。はい、すみません。はい。la transformation en perspective, パースとあとは変形です。les pots de peinture 塗りつぶしツール、 et les outils de gomme. あとは消しゴムになります。Concernant les outils vectoriels, on va pouvoir dessiner des PAF, des chemins. 次にベクターブラシに使えるツールを紹介します。 On va pouvoir sélectionner ces chemins et ces tangentes. まずパスの描画ができます。 On va pouvoir également sélectionner un groupe de points. あとはポイントの、集団の選択ができます。 Qu'on va pouvoir transformer. 選択したものを変形できます。 On peut également du coup faire des déformations par grille de tout ce chemin. あとはグリッドを使った変形も可能です。 Et on a aussi des outils de gomme, tout simplement. また最後に消しゴムも使うことができます。 Revenons maintenant plus en détail sur la layer stack que propose Odyssey. 次にオデッセイで利用できるレイヤースタックに関して詳細の説明をさせていただきます。 On peut y créer des calques bitmap et vectoriels, ainsi que des dossiers pour que leur hiérarchie soit lisible. レイヤースタックにはラスターレイヤーとベクターレイヤー、そして複数のレイヤーを管理するフォルダを作成することができ、一目でレイヤーの構造を確認できます。 Chaque calque peut être visible ou non, verrouillé ou non, et chacun possède un niveau de transparence ainsi qu'un mode de fusion. 各レイヤーには、表示、非表示、ロック解除が可能で、透明度とブレンドモードを設定できます。 Nous pouvons également importer et exporter nos calques et textures dans différents formats tels que PNG, JPEG, TGA. レイヤーとテクスチャは PNG、JPEG、
TGA などさまざまな形式でインポート・エキスポートができます。Nous sommes également capables d'importer une arborescence de calque depuis les fichiers Photoshop, PSD. また、Photoshop の、PSD ファイルからレイヤーのツリー構造をインポートすることもできます。Donc, maintenant qu'on a vu l'édition de texture, on va étudier l'édition des flipbooks. 次に、フリップブックの説明をいたします。Alors, Unreal Engine possède déjà son propre asset pour l'animation 2D, qui sont les flipbooks. Unreal Engine には 2D アニメーション作成用の独自のアセットがあります。それがフリップブックです。On a amélioré son éditeur de la même manière qu'on a amélioré celui des textures, afin de pouvoir dessiner sur chaque texture individuellement dans le flipbook. オデッセイではテクスチャ用のエディタと同様にフリップブックのデータも改用し、フリップブック内で各テクスチャを個別に描画できるようになりました。Ça ressemble beaucoup à l'éditeur de texture, mais avec une timeline simplifiée. これはテクスチャのエディタに非常に似てますが、簡素化されたタイムラインがついています。Alors, cependant, les flipbooks ont leurs limitations. ただ、フリップブックには機能的な制限があります。Par exemple, pour créer un flipbook, il faut beaucoup d'assets, donc autant de textures que d'images dans un flipbook, et puis encore autant d'assets sprites. まずフリップブックを作成するには多くのアセットが必要になり、フリップブック内の画像と同じ数のテクスチャー、それと同じ数のスプライトアセットが必要になります。Alors, les flipbooks n'ont également pas de table lumineuse. フリップブックにはライトテーブルがありません。Donc, les calques ne sont pas visibles dans la timeline simplifiée. またフリップブックの簡易タイムラインには各コマのレイヤースタッフが、表示されません。À chaque ajout de calque, il faut donc l'ajouter pour chacune des textures. また一つのコマにテクスチャのレイヤーを追加するたびに他のコマにも同時にテクスチャのレイヤーを、追加する必要があります。La synchronisation d'une animation entre deux personnages est donc très complexe. このため複数のキャラクター間のアニメーションの動きをシンクロさせるためには非常に複雑な作業が必要になります。Donc, pour toutes ces raisons, Odyssey propose un asset animation qui est plus facile à utiliser. このためオデッセイではより使いやすい独自のアニメーションアセットを新しく開発しました。On va donc parler d'un asset spécifique à Odyssey qui s'appelle Animation 2D. 次にオデッセイの、独自のアセットアニメーション 2D について説明します。Cet asset se crée de la même façon que pour les textures et les flipbooks avec un clic droit dans le Content Browser. このアセットはテクスチャやフリップブックと同じようにコンテンツブラウザ内で右クリックすることで作成できます。L'éditeur d'animation 2D ressemble à ceux que l'on a vus jusqu'à présent. アニメーション 2D のエディタは今までお見せしたものと非常に似ています。La particularité de cet éditeur est sa timeline qui permet de visualiser les calques et la durée de chaque cellule dans le temps. 独自な機能はタイムラインで、これによりレイヤーとカクテルの尺を時間経過に沿って視覚化できます。Alors, ces calques peuvent être réorganisés à loisir et chaque cellule peut avoir une position spécifique dans le temps. 作成されたレイヤーは自由に並び替えることができ、各セルに特定の時間的位置を設定できます。Nous avons toujours la possibilité de créer des dossiers et tous nos modes de fusion et de blend sont disponibles. またレイヤーを管理するためのフォルダを作成するオプションも用意されており、すべてのブレンドモードが利用可能です。Nous pouvons également changer le temps d'exposition de chaque cellule et tout cela est contenu dans un seul asset. 各セルの接続時間の変更も、各セルの持続時間の変更も可能で、これらすべてが一つのアセットに含まれています。Dans cette timeline, on retrouvera également une table lumineuse afin de pouvoir utiliser les images précédentes et suivantes comme guide visuel pour l'animation. タイムラインにはライトテーブルが用意されており、前後の画像を視覚的なガイドとして表示することができます。Chaque image peut également être marquée pour bien visualiser les images clés de l'animation. さらに、各画像に対してマーカーを設定することができるため、アニメーションのキーフレームを簡単に視覚化できます。Donc voilà une petite vidéo pour illustrer. On va pouvoir bouger dans la timeline. で、まずこのビデオですけれども、タイムライン上で移動することができます。On va pouvoir rendre et invisible des calques. またレイヤーを表示非表示にすることもできます。Et on a également la table lumineuse pour l'animation.
さらに前後の画像を表示するライトテーブル機能もここであることが分かります。Tous ces outils présentés jusqu'à maintenant permettent de faire de l'animation et du dessin dans la 2D. これまで紹介したツールはすべて 2D の描画やアニメーションの作成に使用できます。Mais Odyssey fait partie d'Unreal Engine et c'est là que les choses deviennent intéressantes. しかし、オデッセイはアンリアルエンジンの一部であり、これを利点として生かすことができます。On va pouvoir donc combiner tous les outils 2D qu'apporte Odyssey avec la 3D d'Unreal Engine. 例えば 3D 環境内のアセットのテクスチャに直接描画できます。Donc on peut dessiner sur les textures directement dans l'espace 3D. Donc pour ça, on va d'abord devoir sélectionner un asset 3D sur lequel on veut dessiner. Ici, le tableau de l'école. まず描画したい 3D アセット、この場合は学校の黒板になります。を選択します。Et ensuite, on va changer notre mode d'édition pour le mode Odyssey. 次に編集モードをオデッセイに切り替えます。En sélectionnant le mode Odyssey, on va charger tous les outils nécessaires au dessin. オデッセイモードを選択すると必要な描画ツールがすべて読み込まれます。Le mode Odyssey va sélectionner la première texture qu'il peut trouver pour cet asset et il faut d'abord qu'on vérifie qu'il s'agit bien de la texture sur laquelle on veut dessiner. オデッセイモードではアセットに対して最初に検知されたテクスチャが選択されますが、それが実際に描画したいテクスチャであることを確認する必要があります。Donc pour faire ça, on va d'abord passer dans l'onglet à gauche. この確認作業を行うには左側のタブに切り替えます。On sait qu'un asset 3D peut avoir plusieurs materials. 3D アセットには複数のマテリアルを設定できます。On sélectionne donc celui que l'on veut éditer dans le menu déroulant. ドロップダウンメニューから編集したいマテリアルを選択してください。Une fois que cela est fait, on peut sélectionner la texture du matériel que l'on veut éditer. 確認作業が完了したら、編集したいマテリアルのテクスチャを選択します。Et ensuite, on peut dessiner. これで描画を開始できます。Donc c'est parti, on peut dessiner sur notre objet directement dans la 3D. これで 3D アセットに直接描画できるようになりました。On a accès à tous les outils que l'on a vus précédemment. La seule chose qui change, c'est le contexte dans lequel on édite la texture. これまでに紹介したツールはすべて使用できます。唯一異なるのはテクスチャを編集する環境が 3D ということです。Cela permet de faire des retouches de certains objets sans avoir à quitter le logiciel, par exemple. これによりアンリアルエンジンを離れることなく特定のアセットの編集ができます。Donc Unreal Engine utilise les textures pour tout un tas de choses, les foliages, les post-process, les normal maps. Pour pouvoir les éditer dans la 2D comme dans la 3D, a donc beaucoup de potentiel et de versatilité en fonction du domaine dans lequel vous travaillez. Unreal Engine はテクスチャをさまざまな用途、フォリージ、ポストプロセス、ノーマルマップなどで使用します。そのため 2D と 3D の両方でテクスチャを編集できることは編集作業において大きな可能性と汎用性をもたらします。Pour dessiner sur des objets plus naturels comme les arbres et les rochers, il faut donc des brosses plus spécifiques que les crayons. C'est possible grâce au blueprint. 例えば木や岩といった自然物を描くには鉛筆よりも特殊なブラシが必要ですが、これはブループリントを使えば可能になります。Nous venons de voir comment visualiser et éditer les assets textures dans l'environnement 3D. ここまでで 3D 環境でテクスチャーセットを表示および編集する方法の説明をしました。Mais qu'en est-il des assets animation? では、アニメーションアセットはどうでしょうか。Nous allons voir comment les intégrer et les modifier directement dans l'environnement 3D. では、3D 環境でそれらを追加および変更する方法を見ていきます。Alors, la manipulation est très simple. On peut drag and drop notre asset animation 2D dans l'environnement 3D. 操作手順は非常に簡単で、
まず 2D アニメーションアセットを 3D 環境にドラッグ&ドロップします。Cela va créer un plan 2D comme une feuille de papier qui fonctionne comme tout autre objet 3D. これにより1枚の紙のような 2D プレーンが作成され、これは他の 3D オブジェクトと同様に機能します。Si l'on veut pouvoir gérer le timing de l'animation avec les outils d'Unreal, on peut insérer notre animation dans un level séquence. Unreal Engine のツールを使用してアニメーションのタイミングを調整するには、アニメーションアセットをレベルシーケンスに挿入します。Donc on peut créer un asset level séquence avec un clic droit, puis l'ouvrir avec un clic gauche. はい。次にレベルシーケンスをダブルクリックして開きます。Donc ensuite on l'ouvre, ce qui va afficher le séquenceur. レベルシーケンスを開くとシーケンサーが表示されます。Donc par défaut, l'interface du séquenceur est vide. デフォルト設定では Unreal Engine のシーケンサーは空の状態です。En drag and dropant notre animation 2D depuis l'outliner de notre level séquence, on va donc se retrouver avec notre animation au complet, avec tous ces calques. 次にアウトライナーからレベルシーケンスに 2D アニメーションをドラッグ&ドロップすると、すべてのレイヤーを含む完全なアニメーションが表示されます。L'asset animation 2D d'Odyssey est donc compatible avec les levels séquences et le séquenceur d'Unreal Engine. つまり、オディセイの 2D アニメーションアセットは、Unreal Engine のレベルシーケンスとシーケンサーと互換性があります。Si en plus on active le mode Odyssey, on peut alors éditer l'animation 2D même dans le contexte de l'environnement 3D. 次にオデッセイモードをオンにすると、3D 環境内で 2D アニメーションを編集することもできます。On peut sélectionner l'image sur laquelle on veut dessiner en bougeant le curseur du temps du séquenceur. シーケンサー上でカーソルを動かすことで、描画したい画像を選択できます。Une fois sur la bonne image, on peut dessiner dessus avec tous les outils qu'Odyssey fournit. 適切な画像を選択したら、オデッセイが提供するすべてのツールを使用して、その画像に描画できます。On peut également ajouter une caméra dans le level séquence. ここでレベルシーケンスにもカメラを追加できます。Et ensuite, il suffit de la déplacer avec le chat et de changer sa focale pour se concentrer sur l'animation. 例えば猫と一緒にカメラを動かし、アニメーションに集中できるようにするためには、焦点距離を変えるだけで済みます。Ici, on va vous présenter une vidéo qui montre tous ces outils en action. ここでビデオを見ていただきます。Donc on peut donc obtenir ce genre de résultat via un level séquence. ここでレベルシーケンスを使用することで、このような結果を得ることができます。On notera également qu'on a fait en sorte que le matériel de notre chat réagisse à la lumière afin qu'il ait des ombres portées. また、猫のアセットのマテリアルが光に反応して影が落ちている点にも注目してください。Maintenant, passons à l'utilisation concrète d'Odyssey pour réaliser un film d'animation 2D dans un contexte 3D. それでは、オデッセイを使って 3D 環境内で 2D アニメーションを制作する実践的な方法を紹介します。Pour créer un film d'animation, il y a de nombreuses étapes à suivre. まず、アニメーションの制作にも多くのステップがあります。Parlons maintenant de la première étape de production, qui est le storyboard. 制作の最初のステップであるストーリーボードについて説明したいと思います。Alors, dans un premier temps, on va se placer dans un level vide. まず、空のレベルを作成します。Le nôtre a une simple source de lumière et un fond blanc. ここでは光源が一つで背景は白になります。On peut ensuite cliquer sur le bouton Start Storyboarding en haut à gauche de l'interface d'Unreal. 次に Unreal Engine のインターフェースの左上のストーリーボードを開始するボタンをクリックします。
Ou bien, on peut créer un asset Odyssey Board Sequence depuis le Content Browser et on l'ouvre. またコンテンツブラウザ内でこの場合は高質のボードシーケンスという名前のアセットを新規作成してそれを開くこともできます。 Dans les deux cas, cela va ouvrir un séquenceur d'Unreal. どちらの場合もアンリアルエンジンのシーケンサーが開きます。 Alors, cet asset Board Sequence s'ouvre donc dans un séquenceur avec une track spécifique au board nommée Board Track. このボードシーケンサーセットはシーケンサーで開き、ボード専用に設計されたトラックであるボードトラックが作成されます。 Dans cette track, on va pouvoir ajouter des shot séquences. このトラックにショットシーケンスを追加できます。 Un shot séquence correspond à une caméra, un point de vue. ショットシーケンスはカメラ、つまり撮影者の視点に相当します。 En cliquant sur le bouton caméra, on va donc pouvoir créer notre caméra avec ses paramètres, ainsi qu'un asset animation 2D qu'on va lui associer. カメラボタンをクリックすると、パラメータ付きのカメラと、それに関連付けられた 2D アニメーションアセットを作成できます。 Il en résulte une caméra qui fait face à un plan sur lequel on va pouvoir ensuite dessiner. これで描画プレーンに垂直に向いたカメラが設定され、その上に描画できるようになります。 Si l'on passe en mode Odyssey, voilà ce que l'on obtient. ここでオデッセイモードに切り替えると、次のような画面が表示されます。 On récupère alors les outils d'Odyssey qu'on a déjà vus, les outils de dessin à gauche, la color wheel à droite. これまで見てきたオデッセイツールにアクセスできるようになります。左側には描画ツール、右側にはカラーホイールなどがあります。 C'est la partie inférieure de l'écran qui est nouvelle et c'est là où on va dessiner sur notre où on va travailler sur notre storyboard. 画面の下は新しく追加された部分で、ここでストーリーボードを作成します。 On a dessiné quelques éléments de notre storyboard avec notre mode Odyssey pour avoir un storyboard un peu plus complet et on va en expliquer chaque partie. より完成度の高いストーリーボードを作成するために、オデッセイモードを使用して、ここではストーリーボード用の額装をいくつかスケッチあるものを使います。では、それぞれの段階について説明します。 Alors, tout d'abord, notre storyboard est contenu dans le panneau séquenceur. まず、ストーリーボードは神経算パネルにあります。 Il s'agit du séquenceur d'Unreal, modifié légèrement pour afficher le plus simplement possible notre asset board séquence. これはアンリアルエンジンのシーケンサーですが、ボードシーケンサーセットをできるだけシンプルに表示するために若干の修正が加えられています。 Tout ce qui est contenu dans notre board séquence se situe dans ce cadre en bleu. ボードシーケンサーセットに含まれるすべてのものはこの青い枠内に入っています。 Le board séquence est également découpé en shots. Un shot correspond à un point de vue caméra et à une certaine durée. ボードシーケンスはショットシーケンスに分割されています。ショットシーケンスはカメラの視点に対応し、特定の尺を持ちます。 On peut y ajouter des notes, des shots séquences avant ou après chaque autre shot séquence. 新しいショットシーケンスを他のショットシーケンスの前または後に追加できます。 Plusieurs lignes de vignettes sont également visibles. このようにサムネイル画像が複数のライン上に表示されます。 La première ligne de vignette correspond à ce que voit la caméra dans la 3D. C'est le résultat final. 一番上のラインのサムネイル画像はカメラが捉えた画像で、これが 3D 環境内での最終画面の表示になります。 Les lignes suivantes de vignettes correspondent à chaque asset animation 2D. その下のラインのサムネイル画像はそれぞれの 2D アニメーションアセットに対応しています。 Pour chaque shot séquence, on va pouvoir voir le nom de la caméra qui lui est rattachée. 各ショットシーケンスには関連付けられたカメラ名が表示されます。 Si la caméra bouge, on va pouvoir voir les clés de la caméra. カメラが動くとキーフレームが表示されます。 On peut également ajouter des notes dans chaque shot séquence. Ça sert pour afficher les sous-titres. 各ショットシーケンスにメモを追加することもできます。これは字幕の表示にも使用できます。 Il y a deux options importantes lorsque l'on travaille sur un storyboard. Ce sont les bonnes pratiques d'Odyssey dont il faut prendre l'habitude. ストーリーボードを作成する際には2つの重要なオプションがあります。これらはオディセイを使いこなすためには必要な知識です。 Il faut d'abord activer le viewport Odyssey, ce qui permet d'afficher le passe-partout, ce qui permet de définir le cadre de notre storyboard, et il permet également de gérer la rotation du plan de travail.
まずオデッセイのビューポートをアクティブにする必要があります。このビューポートには作成するカメラの枠が表示され、ストーリーボードのフレームが固定されます。また描画スペースの回転なども管理できます。Il faut également activer le Game View qui permet d'afficher uniquement les dessins contenus dans le shot séquence courant. さらにゲームビューをアクティブにする必要があります。ゲームビューには現在選択されているショットシーケンスに含まれる画像のみが表示されます。Donc voici un exemple de board séquence dessiné sur fond blanc, lu par le séquenceur. これは白い、背景上に描画され、シーケンサーによって読み取られたボードシーケンスの例になります。En travaillant sur notre storyboard, 2 assets ont été modifiés. ストーリーボードを作成すると、2つのアセットが変更されることになります。Le board séquence, dans lequel on a fait nos dessins, 1つ目は描画したボードシーケンスです。et le level, dans lequel on a inséré notre board séquence pour le visualiser. 2つ目は視覚化のためにボードシーケンスを挿入したレベルです。Il faut donc les sauvegarder tous les deux. このため、これら両方を保存する必要があります。Il est possible d'exporter notre storyboard au format PDF. また、作成したストーリーボードを PDF としてエクスポートすることも可能です。Le layout du PDF est modifiable, donc la taille, les dispositions des cases, les logos, etc. Tout est modifiable avec le langage Blueprint. パネルやロゴのサイズ、また配置等、PDF のレイアウトはブループリント言語を使用して編集可能です。Une fois que l'on a notre storyboard sur un fond blanc, nous allons voir comment ajouter un storyboard à un level afin qu'il s'intègre dans un décor en 3D. 次に、白い背景の上にストーリーボードを作成したら、ストーリーボードをレベルに追加して 3D 環境に統合する方法を説明します。Pour ce faire, nous avons choisi ce décor d'école japonaise pour y intégrer notre storyboard. ストーリーボードに組み込むために、ここでは日本の学校を舞台に選びました。Ce décor est téléchargeable sous forme d'asset level sur Fab. このカートゥーンスクールは Fab からレベルアセットとしてダウンロードできます。Une fois le level téléchargé et ouvert, on va aller dans l'onglet Window, Level, afin de sélectionner la liste des levels et des sous-levels qui composent notre décor. レベルをダウンロードして開いたら、ウィンドウからレベルタブに移動して、3D 環境を構成するレベルとサブレベルのリストを確認します。Pour le moment, nous n'avons qu'un level, le Persistent Level, qui correspond à l'école tout entière. 今のところレベルは1つだけです。この場合のパーシスタントレベルは学校全体に対応しています。Ensuite, dans la fenêtre Level, on va pouvoir sélectionner un level que l'on veut ajouter à l'école. レベルウィンドウで学校に追加したいレベルを選択できます。On va donc choisir celui dans lequel on a créé notre storyboard plus tôt. 先ほどストーリーボードを作成したレベルを選択します。Le but étant de pouvoir voir notre storyboard dans le level de l'école. ここでの目的は、先ほどの学校のレベルで作成したストーリーボードである更衣室のボードシーケンスが表示されるようにすることです。Donc une fois les manipulations précédentes effectuées et les images replacées dans l'espace 3D, on obtient alors ce genre de résultat. これまでの操作が完了し、画像の表示を 3D 環境に戻すと、このような結果が得られます。On va maintenant vous présenter les différentes options à connaître pour manipuler les images dans l'espace 3D. 次に 3D 空間で画像を操作するのに必要なさまざまなオプションを紹介します。À gauche, il y a une icône qui s'appelle Lock Camera to Board. 左側にカメラをボードに固定というアイコンがあります。Si l'on clique dessus, alors on peut quitter le point de vue de la caméra et se déplacer dans l'espace 3D. これをクリックするとカメラ視点を外して 3D 空間内を自由に移動できます。Si l'on reclique dessus, on retourne en point de vue caméra.
もう一度クリックするとカメラ視点に戻ります。 C'est simplement un bouton toggle. これはトグル式で機能するボタンになります。 Chaque caméra est repositionnable à loisir et par défaut, les dessins du shot séquence concerné la suivent. 各カメラは自由に位置を変更できます。デフォルトでは関連するショットシーケンスの描画もそれに従います。 Pour bouger la caméra, on utilise l'icône en forme d'avion qui s'appelle Pilot Existing Camera. これを行うには飛行機のアイコンの既存のカメラをパイロットするを使用します。 Tout ça permet de faire des tests et ajustements très rapidement. これにより非常に迅速にテストと修正を行うことができます。 Donc, par exemple, on peut déplacer cette séquence dans la cour de l'école en déplaçant sa caméra. 例えばこのシーケンスのカメラを移動することでキャラクターを中庭に移動できます。 On peut également, sans modifier ce que voit la caméra à droite, déplacer notre plan dans l'espace 3D à gauche afin qu'il interagisse avec les éléments du décor. 右のカメラの視点を変えずに描画プレーンを左の 3D 空間内で移動させ 3D 空間内の要素と相互作用させることもできます。 Ici, on va éloigner notre plan de notre caméra en utilisant l'option Plane Distance de notre viewport pour que notre personnage se retrouve derrière la porte. ここではビューポートのプレーンの距離オプションを使ってプレーンをカメラから遠ざけキャラクターがドアの後ろに隠れるようにします。 On peut également, à tout moment, activer notre mode Odyssée pour dessiner sur les images. いつでもオデッセイモードを起動して、画像に描画できます。 On peut activer une fenêtre Viewport 2D pour ne pas être gêné par le décor 3D lors du dessin. ここで 2D ビューポートウィンドウを起動すれば描画中に 3D 背景に気を取られることなく作業を進めることができます。 Bien sûr, on peut également dessiner dans notre viewport en 3D. もちろん 3D ビューポートに直接描画することも可能です。 On peut double-cliquer dans un shot séquence, dans le board séquence, pour l'ouvrir dans un éditeur plus détaillé. ストーリーボード内のショットシーケンスをダブルクリックするとより詳細なエディタで開くことができます。 Ça permet de visualiser et de modifier nos calques de nos assets animation et d'ajuster leur timing si nécessaire. これによりアニメーションアセットのレイヤーを表示したり変更して必要に応じてタイミングを調整できます。 En outre, cela permet de passer de l'étape de storyboard animatique à l'étape d'animation 2D. これでストーリーボードアニマティックの段階から 2D アニメーションの段階に移行することができます。 Avec tous ces outils, on va donc pouvoir affiner petit à petit notre storyboard pour obtenir une animatique, puis une animation 2D réelle dans le contexte 3D d'Unreal Engine. これらのツールを活用することでストーリーボードを段階的に洗練させアニマティックを作成し最終的には Unreal Engine の 3D 環境内で真の 2D アニメーションを作成できます。 Vous pouvez voir à l'écran un exemple animé étape par Gemma Roberts sur un décor 3D obtenu sur Fab. Fab で作成された 3D 背景を使用してジェマ・ロバーツ氏が作成した、制作過程を段階ごとにご覧ください。Et voici le résultat final avec les lumières de notre décor 3D. これが完成したアニメーション作品になります。
Vous aurez peut-être remarqué que certaines options ne sont pas encore totalement traduites en japonais.オデッセイを開くと一部のオプションがまだ日本語に翻訳されていないことにお気づきになると思います。Nous continuons de travailler avec Naomiki ici présent pour traduire les multiples fonctionnalités d'Odyssey. 今後オデッセイの多くの機能を翻訳するためにチームで協力して作業を継続していく予定です。Quoi qu'il en soit, notre but avec Odyssey, c'est de faire en sorte que l'on ait besoin de moins de logiciels possibles pour créer un film d'animation du début à la fin. いずれにせよオデッセイの開発目標はアニメーション映画を制作するための最初から最後までの段階に必要なソフトウェアを最小限に抑えることです。Avec les outils que l'on vous a montrés, on peut faire du storyboard, de l'animation, du compositing, tout ça dans un même logiciel. オデッセイを使えばストーリーボード作成、アニメーション、またコンポジットをすべて同じソフトウェア内で行うことができます。Epic Games rajoute de plus en plus de fonctionnalités à Unreal Engine, notamment du rigging et du modeling. エピックゲームズはリギングやモデリングなどアンリアルエンジンにますます多くの機能を追加しています。Avec toutes les améliorations à chaque version, il y a besoin de moins en moins d'aller et de retour entre les différents logiciels, ce qui permet de gagner du temps et de réduire certains coûts, notamment en termes de licence logicielle. バージョンアップごとに改善が加われることで異なるソフトウェア間でのやり取りが減り、時間の節約と特にソフトウェアのライセンスに関するコストの削減につながります。Unreal Engine était peut-être fait pour faire uniquement du jeu vidéo à une époque, mais aujourd'hui, il est assez puissant et complet pour répondre aux besoins de nombreuses industries, notamment la production d'animation avec Odyssey. かつてアンリアルエンジンはビデオゲーム専用に設計されていましたが、現在ではすでにアニメーション制作を含む多くの業界のニーズを満たす強力かつ総合的なソフトウェアになっています。Hier, Unreal Engine est sorti en 5.7 et aujourd'hui, je peux dire que Odyssey est également du coup compatible avec la 5.7 d'après le travail de mes collègues. 最新のアニアルエンジン 5.7 が昨日リリースされましたが、オデッセイでも本日最新版がサポートをしています。Si jamais vous avez des questions, que vous souhaitez nous contacter, nous serons là durant les 2 jours de l'Unreal Fest sur le stand A5. またご質問等がありましたら、アンリアルフェストの両日とも英語ブースにいますのでお越しください。Nos adresses mail et réseaux sont également ouverts pour vous. またメールアドレスと SNS メディアもご利用いただけます。Merci encore pour votre présence et votre attention et bonne Unreal Fest. ご清聴誠にありがとうございました。